بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. آل عمران، آية 96. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، إذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم. Baqara, aaya 195. Miɗo yetta Joomam lanɗo wawɗo mo ronkataa, malnayɗo muumini letta innuɓe tuubataa. Yo ɓeydu neema e yurmegol ɓurnaaɗo makko Muhammada. Yaa Alla yurmin neemina sonnaaɓe maa ɓe jiidi mum hara seedataa. Hisna sahaaba e yimɓe cuuɗi nde immitaa, malna adiiɓe sakkitiiɓe nde hawtitaa. Kala on mo jokkiti sunna maa ɓe o hoori ɗum hara nimsataa. Kala on mo silmi e jokki diina ka aduna gaa hara aybataa. Hara ayɓe diina hiɓaali doole e hoore julɓe ka aduna gaa ɗum wallataa. Miɗo ñaagi maa, yaa siɗɗo an, heɗagol mi yewte e senngo hajju mi junnataa. Sartiiji hajju o farli en, sartiiji hajju e on farilla ko waɗɗi maa, sunnaaji hajju e ɗin yiɗaaɗi ɗi ñemmbataa. Saa tikkataa tuɗu nowru maaɗa mi junnataa, tuma yewtu maa mi e senngo hajju a ambataa. Sartiiji hajju ko silmugol, ado gollugol, hara jillataa cukiwol e gaara ɗi yaadataa, tabitaa e julde ko laaɓi foy hara jilɓataa. Hara ɓanndu maa hino selli waawi e lorrataa ko a lorrataa. Hara njooɓa maa kadi lellataa sako woytoɗaa. Sabu siɓɓe maa kadi eɓɓanaa saka ronno maa haa hewtitaa. Wata neɗɗo maa wonu leydi goo, juhe fewndo haa juha eɓɓanaa. Tuma winndagol wata hawku siɓɓe kawte maa, e to hajjitaa e ɓe nantondirortaa haala mun. Hara atto ɗum hiɓe anndu maa ko ɓe faytataa. Si a winndoray jaa senngo laamu a annditay ɓen siɓɓe maaɗa e kawte maaɗa ɓe hodduɗaa. Si a winndoray jaa ɓen naɓoo. Wata won boboojo mo haalataa kadi faamataa ko ɓe haalataa. Hara lewru fow ko a joopotooɗo mo haalataa. Wona golle sikke hajju on hara sellataa. Awa hajju on wata miijo dey iɗa yaade maa kay faade innde itto kumba a gollataa. Sabu yaaɗo ton serti e ŋorre e aamugol maa sawtegol hara gollataa. Si a yaadu non e ɓe faamataa kan haala maaɗa, faamataa ko ɓe haalata, ɗum wallataa. Si a jannganaa fii hajju on ko wa gawloyaaɗo e ñaagagol qaburuuji kiɗɗi ka sooyugol. Hay jannginaaɗo e leyɗe men nde o hewti ton aranal ka hajju ko holleteeɗo wallitee. Kono on mo janngaa faamataa illa ko muynaa haalataa, o wallataa hay hoore makko o hunnanaa. Sartiiji hajju mo hunnanaa, farlaaɗi hajju o waawataa, sunnaaji hajju o eɓɓataa, yo takko wawɗo o faljataa. Sabu majjereeji e townditaare ɗi seedataa, mo no anndi anndaa wallugol on sattataa. Jonnayɓe paasi yo anndi tan, ɓen mawɓe ronkuɓe wallitee, ado hajju arde ɓe ñawndoyee. Neemaaji moƴƴi ɓe okkoree, tuma ɓanndu ɗiwti ɓe winndoyee, ɓen siɓɓe maa ɓe ɓe halfinee. Fii jooɓa maa ɓe no dandiree, fii janfotooɓe no laaworee, sabu hannde hannde no hulɓinii, laaɓal ka jawdi no uytiti. Puyndan e faale no ɓeyditi, nunɗal e golle no uytiti, daraniiɓe Makka yo jentiti, winndayɓe mawɓe yo miijiti, tuma mawɗo majji o weddoyi, on jiiba maa ko welsindi, yaadiɓe makko Kono welsindii haqqille maa ko nde ustoyi. Hara njooɓa maa ko heɓi ɗatal e to ɗen waɗen ɓen mawɓe men nder yimɓe men hara tampataa. Hara mawɗo on e ko yooɓotoo woni konti siɓɓe kawte mun hara majjataa. Wata ɗaɓɓu barke mawɗo maa, ɗun wonta kuddi e perdi maa. Wata kempitan naɓugol nayeejo e on mo sellaa eɓɓanaa hara miijataa. Yoɓugol ɲamaale e ɲawndagol nguureeji galle e waynagol, toragol ka haqqe toolodal e ka jeydigal, ko ko waɗɗi maa ɗun fellitaa. Miɗo ɲaagi maa, yaa siɗɗo an, e to ɲawndoyaa on mawɗo maa, e to ɲamminaa on mawɗo maa, ado winndugol mo waawataa, yaha wartoyo hara artataa. E to winndiraa mo ka leydi maa, woni laamu ngun, woni woɓɓe goo, ko yo taw no selli no haari men. Sa hawjinii mo a ukkitii ndira leƴƴi goo, ɓe o faamataa kan haala mun, ɓen faamataa ko haalata, hara golle hajju o faamanaa, hara haala woo ka o faamataa. Si o majju balɗe ɓe ɗaɓɓataa, si o nawnu balɗe ɓe ndaarataa, ko mo annduɗaa on yurminay ma hatto maa. Kono on mo faamaa haala maaɗa o waawataa, hay majjuɗaa, hay hattagol ma o anndataa. Si o nawnu men fii wallugol mo o hawjataa, yoga ukkitaaɓe no yaara law, yoga mun no hewtiri majja law, maa nawna law. Kan jooɓa yeeboo lanna law, hara siɓɓe mun hewtaali law, hara lorra kan hewtiino law, way ɲamdu ndun wowtaaka law, yoga maɓɓe on wowtaa jahal. Sifa ɓen si senda e yimɓe mun, yoga yaadu mun wontay ŋalaw, way njooɓa mun lanniino law, wallooɓe ɓen hewtaali law, fii artugol wonataali law. Hara heege ngen wontii sehil, sabu ɲaagagol maa ɲawlagol, ko e anndegol maa hoddegol. Sa ukkitii fii yaawde law, yoga on heɓay sifa on ŋalaw. E to ɗenta ɗen sifa on balaw, ɓen yimɓe Fuuta yo rewru Fuuta, ɓe nodditee hay sakkitaa. Si ɓe saakitaaki ɓe tampataa, ɓen yimɓe kan kan warra non. Hiɓe hawti haala e ɗin sabuuli ɓe seedataa, ɓen yimɓe foore warra non, sabu lorrotaa, tuma hewtoyaa ɓen nimsataa. Sabu yimɓe Kooyaa Kinndiyaa, ɓofa sangareeji ɓe seedataa. Sen warronii fii yaadu hajju nde hewti woo en nimsataa. Privé e liigi mi fonnu ter, kala winndotooɗo yo faamu ɗun. Wata wikko siɗɗo yaha e siɗɗo mo ɓe fottoyay ɗun tultataa. E to hajjidaa e ɓe hawtuɗaa hay sakkitaa ɗun bonnataa. Woni liigi on agence men. Bako yimɓe maa ka ɓe yaari woo ɗun lorrotaa. Miɗo yiltitaade mi yewta on fii fokkitande mo eɓɓani, fii yaadu hajju o ɗewlini, visa e paasi o hunnani. Si o attorii yahugol Madiina o hammani juulirde Annabi Ahmada. Kala waqtu gooto mo juuluɗaa, waqtuuji Alla o farlu maa juulirde Annabi Ahmada. Ko wa on mo juuli wuluure darnɗe ɗe annduɗaa, juulirɗe luttuɗe aduna on, illa ka Kaaba mo fewtataa tuma juulataa. Wata non a miijo ko sunna dey, maa ɗun ko waajibi tottuɗaa. Juuloyde ton zuuroo Nelaaɗo Muhammada, ko ko weltoraa e ko himmiraa. Wata miijo dey wontii farilla e sunna tenduɗo maa waɗaa. Tuma juuluɗaa ɗiɗi darɗe anniye zuuragol, ɓadoɗaa ka rawla Nelaaɗo maaɗa Muhammada, hiɓe wondi ɗon ɗiɗo saahibaaɓe ɓe annduɗen, lontiiɓe tambii diina Alla ka jokkuɗen. Jasengu ɲaamo Nelaaɗo men, hino ɗon sehiljo Muhammada, on innde maako ko Bubakar Siddiqi, dolnuɗo walliti Lislaamu Alla mo yirbataa. Nano maɓɓe ɗon Umarul Amiinu mo annduɗen, lontiiɗo ɗimmo yiɗaaɗo men, wallirɓe jawle e doole mum, huutorɓe ganndal janngi ɗum. Foolirɓe pottal fewndo mum, yaa Alla neemir ruuhu ɓen, yaa Alla fowtin ɓalli ɓen, du'anaade ɓen ko ko himmiraa. Kala on mo hewti e nokku on, ko yo warru non, ko ko haani non. Hino maaku on heɗiteena non, miɗo jannga seeɗa no faamiron. Zuuraade rawla Nelaaɗo Alla Muhammada. Hiɗa inna ɗon, yaa siɗɗo an. Assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalaamu alayka ya nabiyallah. Assalaamu alayka ya khiyaratallahi min khalqihi. Assalamu alayka ya sayyidil mursalin wa imamul muttaqin. Awa fewtitaa ɗiɗo saahibaaɓe beliiɓe ɗon, innaaki san, "Assalamu alayka ya Aba Bakri, ya khalifata Rasulillahi." Ɗon on gasi. Tuma yaltuɗaa juulirde Annabi Ahmada, hiɗa weltori sabu yiide rawla Muhammada. Sutoɗaa ziyaara ka Uhudi to, juuraade julɓe beliiɓe ton, wondiiɓe ko Hamzata. Ɓe rewtaa Qubaa'a e Qiblatayni no ruƴƴiraa, ɗiɗi darɗe timmuɗe ñaagoɗaa Allaha Lamɗo mo fannataa. Artaa Baqii'i ka juuragol qaburuuji julɓe beliiɓe ɗon. Tuma hewtuɗaa si a naatu tun, si a wonka yaasi no worri woo. Ɗuɗu sooke maa fewtaa beliiɓe no zuuroraa. Heɗo lan mi holla ko janngataa. Wi'uɗon kisan, yaa siɗɗo an, seeɗataa gana. Assalamu alaykum ahlad diyaari minal mu'minin wal muslimin. Wa inna insha Allahu bikum laahiqun. Nas'alullaha lana wa lakumul aafiyah. Kala ɗii ɗi lintumi siɓɓe an ko yiɗaaɗi Alla tentinaa. Hay hawri ñallal golle ɗe sutoɗaa ka maa ka timmini. Teddinde Annabi Ahmada wata farlu dey ɗen balɗe jeetati hoore maa. Sabu Alla farlaa balɗe jeetati hoore maa. Winndaaki men, winndaaki wonde ko sunna men. Saka ñentinaa, wata utto ɓernde e kambugol, innaa ko jeetati mankata, tawa non si mankii bonnataa. E to faamanaa ɗen golle maa, ado gollugol hara duncataa, wata won hariiɗo mo faamataa. E to faamanaa hara bonnataa, lislaamu on ko jooma sulhu mo lorrataa. E to faamanaa yiɗanaama tun kala yaaɗo hajju yo hewtu ton. Juuroo yenaande Muhammada, juulaa misiide o darni ɗun, hay won ñalaande a nimsataa. Ko ko yiɗanaa kala yaaɗo hajju yo juulu ɗon. Du'ano Nelaaɗo Muhammada, du'ano beliiɓe ka rawla ɗon. Du'ano beliiɓe ka Uhudi ɓen, du'ano beliiɓe Baqi men. Juuroo Qubaa'a e Qiblatayni ka ruƴƴugol. Hay hawri ñallal ɗon gasi, sutoɗaa ka maa kan hajjiraa. Woni gorko maa suddiiɗo men, liiraamu ƴettu si fokkitaa. Iwgol Madiina ka werde maa, suddiiɗo ndaara ko yiɗi woo, firsiiji koltu ko wattotoo. Tawa tun no huuɓi mo ɓandu ndun, illa ka yeeso e newre nden. Hay wonño aadi wa merdu en, ɓornoo ko liibi wa roobu en. Tiggoo ko surrata ɓandu ndun, ne oroo wa rewɓe Sa'uudu ɓen. Hara wirtataa ndun ɓandu mun, hay hewtitaa, hara townataa on sowto mun, hay nodditaa. Laawol Madiina mo naatiri, ko e Zil Hulayfa o fuɗɗotoo. Labbayka makko o soobinoo, ɓen worɓe ittaño aadi mun, liiraamu gorko ko waanagol, haddoo daɗoo hara saamataa kadi tuunataa. Kufunaaru maa paɗe haɓɓeteeɗe o memataa, kala kuuɗe diina ko hajju tun, soli tuuba gorko rewɗinaa. Tuma tuuba waali haddiɗaa, hiɗa anndi soobee fokkiti. Ko yo holle hawre harmini, lurral e sonko a harmini, ño'ugol e baaddi a harmini, kala noone janfa harmini, hay hajju lanni a rewtataa, newagol ne o kadi accataa, tuma hewtuɗaa biiril Alii ka ƴettataa. Aadiiji golle ɗe huuwataa, qiiraanu maa ifraadu on, wano on tamaatu ƴettuɗaa. Gootel e majji yo sellu ken, naatirde yimɓe Madiina ɓen, heɓu anniyaade no narrataa. Ɗen golle hajju ko addu maa, maa kaa ka hunduko feññina. Tati laawi ɗin suɓo gooto mun, gollaa no haaniri timminaa. Tuma hewtuɗaa biirel Alii ka naatiraa, fiɓu anniyaade ka fondo maa. Feññin e sowto mo faamataa, ko e oo damal ɗoo narruɗaa, ko e oo fason ɗoo gollataa, heɗo lan mi halle ko maakataa. Sa wii tamattu o feññinaa, innaa kisan labbayka Allahumma umratan mutamatti'an biha ilal hajj. Mahalli haysu habastani. Sa wii qiiraanu hajjan wa umratan, innaa kisan labbayka Allahumma hajjan wa umratan mahalli haysu habastani. Sa wii ifraada hajjan faqat, innaa kisan Allahumma hajjan faqat. Ko nde wattiɗaa on koltu hajju si hammana, on mbaɗɗateeri mo yaarataa, woni kaaru on woni noone goo. Tuma yawtoton fiɓu anniyaade si waɗɗoɗaa, sutoɗaa ka Makka no hajjiraa, hiɗa labbinoo talbiyya Annabi Ahmada. Tuma gooto ardii fondi ton, ɓer worɓe yawnoo labbinoo, suddiiɗo janngay sownditoo, hiɗo lammi jannga no faamira. Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hiɗa labbinoo ila yawtuɗaa Bi'ril Aliyya, ka waɗɗiɗaa on mbaɗɗateeri mo yaarataa, tuma hewtuɗaa on saare Makka ka weerataa. Lelnaa bagaasi mo yaaduɗaa, sutoɗaa ka Kaaba no wanngoraa, tuma hacciɗaa on suudu Kaaba ko janngataa, hiɗo lammi holle no faamiraa, sabu fantinaaka si faljoyaa. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. E to waawu ɗun, wata ñemmbu tun, hara sellataa, si a jannginaaka a faamataa, luga Arabuure a eɓɓataa, waɗu haala maa, wata forsu tun, hara sellataa, waɗu haala maa, hara jilɓataa. Yeloɗaa ka moƴƴi a sooyataa, du'anoo geɗal ɓe mawɓe maa, du'anoo musiɓɓe a nimsataa. Si a hammanii wanngaade Kaaba, hikkinay nano maaɗa ngon yi'a suudu ɗun. Hiɗo lammi holla ko janngataa nder wanngagol maa hittinaa. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wassalatu wassalam ala rasulillah. Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika wa ittiba'an li sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata wal ma'afata ad-da'imata fid dini wad dunya wal akhirah wal fawza bil janna wan najata minan nar. Hey siɗɗo an e to waawu o, kala wiiɗo ñemmbay sellataa, e to sellinaa aɗo yaadu maa. Wata ƴoogiroy saagaare yolnde a nattataa, si a taaganaaka e jannde nden. Waɗu haala maaɗa ka faamataa, hara jilɓataa. Waɗu golle ɗen haa timma sella a nimsataa. Sabu Alla Lamɗo ko yurmeteeɗo mo yeebataa. Tuma wanngiɗaa haa hewtuɗaa on fewndo hayre ɓaleere ɗon. Nde hiɗa towna junngo nde janngataa, o innde Alla nde janngataa, heɗitiinanaa miɗo jannga seeɗa no faamiraa, si mi falju yaafo mi hunnanaa. Bismillah, Allahu akbar, walillahil hamdu. Tuma timmi jeeɗiɗi taaragol ndun suudu Alla ndu taariɗaa, ɗiɗi darɗe juulaa salminaa, Zamzam yaraa, sutoɗaa Safaa kadi yaccinaa, du'aɗaa du'aaji no wawruɗaa, wata miijo hudde mo ayruɗaa, iwugol Safaa yaha Marwa on, laawol yonii tuma iwruɗaa jiyaa Marwa men, daɗoɗaa Safaa laawol yonii. Ko waniiɗe haa tuma timmi jeeɗiɗi fowtoɗaa, naatirɗo maa tuumaa qiran, on femba ɗon ɗin leeɓi hoore si Mekka men hino sella ken. Ruttoo ka werde si ɗattinoo haa ñande jeetati horminoo. Mina hirndanee Arafaatu jeenay hewtoyee. Woni aynde nden, woni fello ngon, an hewtu tun Arafaatu on. Tuma naange dirtani hirndugol, wakutuuji ɗin ɗiɗi renndinee. Nay darɗe fow ɗiɗi juuloton. Tuma salminaa, daroɗon ko jooti e ñaagagol Alla Lamɗo mo yeebataa. Futuro si yawtii fokkiton, Musdalifan ton juuloton, futuro e geeƴe nde hewtuɗon. Jamraaje hoccon nattoron, Mina saa'a weeti ka juuluɗon. Werloonde hewti ka jamraton, sutoɗon ka Makka no wanngoron, on suudu Kaaba e yaccagol. Kala on nayeejo e looɗo on hino yaanana sabbaade haa tuma hooti Makka si wanngoyo. Wanngo ifaada e yaccagol hara himataa ko nde hewti Makka o nennataa. Kala on mo naatiri mattu ko yo soodu dammol hadiya mum sakko adaade o iwde ton. Wata hirsu hawka haɗiye ma, e to sakkoɗaa miskinɓe Alla no heewi ton. Kono non si lellay njooɓa on, e to ton tatiije ɗe hoorata, e jeeɗiɗiije nde hewɗita. Mina duumagol tati balɗe fotta, mankata kadi yawtata, way sunninaama no fottana. Wata non a hiima no ɓowrina, saka bonne haaju mo gollura. Kala on mo nooti warrini, Alla yaafoto bonɗi fow hara luttata. Fando mo joddi ndi hooɓata, mara neema neema mo lellata, sabu on hunnana. Yehigol, nangigol, lewa wangagol, maa werlagol, hara hunnana, maa yalta, maa jja e saare nden, ay landagol fii werde muuɗum hunnana. Maa mbuuɗi njooɓa ko yooɓino, ɗin majja lutta ɓe hettata. Maa nawna waalo balɗe buy, si ɓe wallitaaka ɓe sellata. Kala yaaɗo Makka arande makko, si wallitaaka o gollata. Innaaɗo giiddi ko yurmeteeɗo mo siccata. Kala golle hajju o wallitooɓe o haaɓata. Kala ardotooɗo o tikkata, kadi hoynata. Kala golle hajju o wonta yeeso o haaɓata. Kala janngeteeɗi o tindinay ɓe hoore doy, hara mirñotooɓe ɓe faljata. Si ɓe hollu yawre e sengo maako, tewtata ko o ŋermata. Toɗɗaaɗo giiddi yo taw ko ganndo mo janfata ko o ɗaynata. Hara sengo ɗen nde walaw tatiije o nantinay ɗe o faljata. Hara sengo jawle ko yimɓe haaju o pottitooɗe o memata. Hay halfineede sengo mbuuɗi o pottitooɗi o memata. Hay inna sensi ka sengo banki ko ɗowta holla o memata. Hadiyeeji maɓɓe si hewtu walla soodugol hara sattata. Jindayɓe yeeya si hewtu ton hara accidaaka e mawɓe goo saka wulline. Hino hulɓini on yaaɗo haaju si yooɓi haaju ka hajju ton hara nunɗata. Sabu golle moƴƴe waɗaaɗe Makka ko fanɗi woo, so wonay mo jooma ko lellata. Mbarjaari makko ndi lellata, ko wanon mo faayi o bonni ton, so wonii mo lette ɗe huuɓata. Yaa Alla dandu mo naati ton, faggaade bonɗi o arta ga, alanaa mo nokku e leydi ndin, nokkuure waande wa Makka ton, ka o tuubitoyta o ruttito, bonnaaɗi Makka o yaafane. Mo no bonni gaa ko yo nimsu rutta ko jattunoo e ko ñawlinoo, waɗanooɗi julɓe o ruttito, nde o hewti Makka o insinoo, ɗi o bonni Alla o ruttito, kala kuuɗe moƴƴe o toppito, kala waɗɗo ɗum himo jortana. Nde o hewti Alla o nimsata, miɗo yiltitaade mi fewta ɓen, winndaaɓe haajuɓe hooli ɗen. Waɗata ko bonnata golle mum, hino fellita ɓen jiiɓata. Yoga on ko jannguɓe huncana, yoga on no lanndi humpita. Kala on mo ndaari ka aaya Alla mo tuugi ɗen, Baqarati suura o linta haa 10 o watta ɗon, ɗin jeenayiiji o watta ɗon. O watta ɗon ɗen jeenayiije o watta ɗon. O tiima ɗon si o huutorii ɗe o tooñata. Kala on mo ndaari ka aaya Alla mo tuugi ɗen, Baqarati suura o linta haa 10 o watta ɗon. Jeenayji 10 e ɗen jowiiji o tiima ɗon. Si o huutorii ɗe o tooñata, mo no yaade Makka o tikkata. Hay taw o lorra o yottata ko o hoynata, hay taw o tooña o haalata, ko yo won boboojo e on komoojo mo sollita. Maniraaɗo ƴoyre e kakkalaaku no fellita, yaata ka Alla o holla ƴoyre e kakkalaaku o yaafane, hoolorɗo hiila si hewtu Makka o gollata. Mo no yaade Makka yo taw no nimsi ko bonnunoo, yaa tuuba rutto bonnereeji ɗi bonnunoo. Ɗimmooɓe makko o teddinay ɓe o hoynata. Innaaɓe giiddi o teddinay ɓe o yeddata. Yoga on no sikka wi'aaɗo giiddi ko mawɗo boyɗi ko huutore. Yaa soodo caade ko sennditee, maa haɓɓa dolle ko peesetee, maa adda ɓanna ka sarsetee, maa ɗowta terma ko soodetee. Wata ndaaru ɓen gite yawre dey, ko ɓe seefu maa on saa'i ɗon ɗum fellita. Fii ardagol ma ka kaydi maaɗa ndi yaarata, e ka golle maa ɗe a hunnanaa tuma hewtuɗaa. Hay jannguɗaa ɓurɗaa mo faamu a teddinay, maa mawnuɗaa ɓurɗaa mo duuɓi no fellita. Si mo atti ma yahugol ka haaju a ɗaatinay, taa kanjo fee ƴawo wallito on faljata. Mo no janngi faami no annditaaki e leydi ndin, si o teddinaama o siccataa, fii golle haaju o aamataa. Yaa siɗɗo an innaaɗo giddi mi ñaago ma, etagol no timmira jikke maaɗa ɗe jikkaɗaa, wonu yurmeteeɗo mo tikkataa, hara siccataa. Wonu kurkotooɗo mo haaɓataa, hara fiidataa, wonu gollinoowo mo sonkataa, hara sonjataa. Yahugol tawaafu e on ziyaara a haaɓataa, juuloyde Kaaba a accataa ɓe a tultataa. Hara hay e gooto a wikkataa ko a ŋermataa, umraaji maɓɓe ko ɗowta walla a aamataa. Giɗo diina Alla si halfinaama ka siccataa, faalaaɗo aamude wakkilaa mo o tultataa. Hara yewtugol ɓe ama aamanaali e saa'i woo, aayeeje Alla a jannganay ɓe a suuɗataa. Kala moƴƴereeji mariiɗi ton ɗin hollitaa, bonnayɗi hajjuɗi annduɗaa ɗin weeɓitaa, faalaaɗo aamude golle ɗen fow mooɓitaa. Hara seedataa faalaaɓe lurrude sakkoɗaa, hara ɗum waɗaali ɓe acca few, hara wattataa. Jiha mbuuɗi maɓɓe walaw ɓe okke ɗi reenoɗaa, on sensa sensita ɗuuɗi fanɗi le woɗɗoɗaa. Tuma Alla hooli golle maaɗa perdataa. E to gollanaa Alla Lamɗo hoola ma, yaa Alla newnan julɓe ɓen hajjoyde wango Kaaba ma. Yaa juuroyo on rawla ɓurɗo mo ɓurnuɗaa, daroyo e nokku mo farluɗaa, dow yaaɗo haaju mo okkuɗaa, seenaade hajjoya Makka ma. Waɗa golle moƴƴe ɗe yarliɗaa, fiɓa finde wonde o bontataa, ado mayde maa ko o firtataa. Miɗo darna ɗoo ɗe yo siɓɓe an fii hajjiyanke giid mun hara yangataa. Jiya seenotooɓe mi holliti, yoga on mi filli ko windanoo hay saɓɓiti, miɗo ruttiti. Yoga on mi seedi mi ɓeydita, kala yaaɗo arti yo jentiti, si ko haala tooñe mi heɓɓiti, faalaaɓe yaade yo jentiti, nde ɓe hewti maa ka ɓe miijitoo, ko wa haala gawlo mi yewti ɗoo. Kono on mo huutori nimsataa, yawitiiɗo purƴi mi forsataa. Tuma golle hewti o yeddataa, sabu min mi filli mi sincataa. Si mi barminii le mi tuubitii, jindayɗo feggoto tultataa. Yaa Alla yurmin julɗo fow tuma immitaa, okkaaɓe fow neemaaji maaɗa ɗi lannataa. Yaa Alla ɓeydu hisinde on ɓurnaaɗo maaɗa Muhammada, malnaa sahaaba e yimɓe cuuɗi nde immitaa. Hisnaa mi iwdi e mawɓe an tuma hawtitaa, hisnaa mi cerno e siɓɓe an tuma ñaawataa. Hara seeleyanke leƴƴi lottuɗi seedataa, wernaaɓe fow aljanna maaɗa mo lellataa. Faalaaɗo hajjude newnanaa mo no laatoroo, kala yaaɗo hajju waɗaa mo moƴƴo mo bontataa. Jaɓanaa mo hajju yoɓaa mo neema mo lellataa, dandaa mo hajjude arta jatta o bonnitoo. Faalaaɗo hajjude newnanaa ka e julɓe ɓen, yaa Alla okku mo njoddi ɓen, hajjoyɓe timmini sarti fow, naadaaɓe fow aljanna maaɗa mo wernataa, ɓurnaaɗo maaɗa Muhammada way lellataa kadi hiɗɗataa. Miɗo weltanii Alla Lamɗo ko hattataa, sabu jaabagol yala mawɓe men Gine leydi men. Iwgol Konaakiri jippoyoo nder airport Madiina on, on neema mawɗo mo okkaɗen ko e fewndo men en yejjitaa. Alla Lamɗo no yiɗi en ko o firtataa, sabu tampereeji wa yollagol nder kaaru Jidda Madiina ɗun ɗon wattataa. Awa yettiden Alla Lamɗo ko hattataa, sabu neema maako mi lintataa, yo mi darnu ɗoo ɗii gimɗi an, way Faale an ƴi'a sengo haaju mi holliti, miɗo jeeja on kadi siɓɓe an. Fii wurtugol ellaaji an ƴi'a gimɗi an ko ɗi sollitaa, hay mi yimoowo mi sollitaa, saga miijoɗon ko mi windi sellay wortataa. Sabu oo yimoowo mo jentiɗon ko wa fii fawiidi mo talli ndun, ndun fankataa. Sabu oo waɗorɗo mo talli ɗun on sonkataa, cankoy falooji ko sonka tun ɗin deeƴataa, baharuuji mawɗi ko yiiɗo tun ɗin sonkataa. Awa min mi faala mi hunnanaale mi deƴƴataa, ɓen wawɓe fanki yo immo dey. Sabu Alla nelɓe ɓe yottinay le ɓe fankataa, awa siɓɓe an ɗun ɗoo mi filli mi sincataa. Ko ko windanoo ado woodegol min oo yimoowo mo jentiɗon ɗun felliton. Miɗo jeeja on yo wurtanan hara bonnataa. Wata ɗayre an maa fayre an naɓu en ka ladde mi hawka fow hara artataa. Yaa Alla newnan hajjiyanke mo nodduɗaa rewgol mo maa ka ɓe golla golle ɗe yarliɗaa. Jaɓanaa ɓe fow torndeeji maɓɓe ɗi yarliɗaa hara sooyataa. Naadaa ɓe fow aljanna maaɗa mo wernataa, ɓurnaaɗo maaɗa Muhammada way lellataa. Malnaa sahaaba e yimɓe cuuɗi nde immitaa, malnaa adiiɓe e sakkiteeɓe ka fadma. Hisnaa mi Cerno e mawɓe an hara seeɗataa, ɓii seeleyanke leƴƴi luttuɗi malniɗaa. Naadaa ɓe fow aljanna maaɗa mo lellataa. اللهم صل على خير الورى وعلى آله وأصحابه الكرماء. Gimɗi Muhammadu Jallo al-Mulaqabu bi Babeli Kuubiya. Alhaji Babeli, ko wonɓe woni Alhaji Babeli? Puisque ko yette Jallooɓe, kono ko Alhaji Ba ɓe Beli wona ɗon e noddireede. Naam, ko non woniri. Ko ɗiɗo innitiraami ɓe fow ko Muhammadu ɓe wi'a. Ceerno Muhammadu mo Sheikh, ɓen ko mbalɓe, hunjiiɓe hunjini capanɗe toowɗe. Ɗun ko beƴuma. Ceerno Muhammadu Daneejo, ɓen ɗon kadi ko Qaahira ɓe hunji, ɓe dartini nayo geɗalɓe maɓɓe nde wootere. Ɗun woni misal mawnungal, ɓe hunjini 46, ɓe tawata wanaa ɓen ɗon. E geɗalɓe maɓɓe ɓen ɓurɓe ɓen, e menen taaniraaɓe ɓen ɓurɓe ɓen, fow no yehi yaadu maɓɓe ndun. E yumma an tawi waawataa noddude lan Muhammadu. Ben maɓɓe ko non maaketee. Ben an tawi waawataa lan noddude Muhammadu. E ben maɓɓe ko non maaketee. Min non ko min jonnde welen ka yumma an ɓiɗɗo gorko, tawi ko min kadi ben an sutii fewndo on saa'i ɗon, ɓe wi'i mi tokora baaba, haa neeɓi watti ɓe wi'ay tun baa. Ko nii mi heɓiri nden innde ɗon. Eyi, ko non heɓirɗon nden innde ɗon. Haray, ko honto wonɗen ni? Ko honɗun woni sombo ari mon on ko wonɗen ɗo? Sombo ari an on ka wonɗen ɗo, ko musiɓɓe meɗen wonɓe e leyɗe janane ɗen. Ɓe wi'i kaseetiiji, ko mi gertoto ɗo e muɗum, hannde kadi mi yejjitiino, gila e 1996, miɗo waɗi golleeji goo, fewndo Alhaji Ibrahima Sori Fadiga, hari ko ɓen woni secrétaire général Ligue Islamique Nationale, ɓe torii lan fii wano oo hajju e fii nde nawnaare arnoonde haa jooni wi'eteende moodi nawnaare nde lekki mum tigi tigi heɓaaki nden, mi alaa wowlude innde mum. Ɓe inni men faala waɗana en cantique en pulaar, fii no rewɓe ɓen e paykoy koy heɗitora. Si tawii janngaama tun, goɗɗo janngi haa oya wi'a naam, o janngi oya wi'i naam, paykoy e rewɓe heɗitotaako. Ko si nannditii sifa ko ɓe anndi kon ka fooli fenji, si ɓe yimanaama, ɓe konwonkike seeɗa, ɓe heɗitoto, si no nanndi e muuɗum. Fewndo non, men waawno yimugol ngol, ɗun ɗon on jooni iwi, mi waawataa convaincude paykoy koy. Kono wayru wonan ɓen ka jananiri diasporaaɓe meɗen ɓen inni ko ɓe faalaa jooni, ko yo sowto on e aaden hun horii kun kun yo ɓe yiidu e muuɗum. E ɓe waawa feƴƴinde hakkunde maɓɓe, parce que ɓe yeddondirde. wonɓe ka jananiri ɓen. E wano Monsieur Alhaji Tijjaani Malon Bari, wano Ceerno Yaaya Kula Tokosere Jallo, e waaɓe non buy. Noddi inni, si en warri ni, haray ɓe faalete on tuma hewtoya ka maɓɓe ton. Kono ɗoo, so on fittaali, laaɓataa ko hay so on fitti, geron ñeeñi non, fii tun no faamora ko faalaɗen wowlude kon. Ko non woni. Naam, mi anndaa ko gimɗi jelu woni ko waɗɗen ɗoo. Hanki waɗi tati, hannde waɗi tati. Ngol bee ko honno maaketee? Eyo, gimɗol aranol ngol, ko fii yo suddiiɗo ɗofto, suddiiɗo ɗofto teddina moodi mum. Yo gorko on kadi yurmin suddiiɗo on, o annda ko jikke o okkiraa. E hoore ɗum kadi, yo kañum suddiiɗo on janne. Si o janngaali, tawi ko gorko on tun janngi, suddiiɗo waawataa wallude ɓiɓɓe muuɗum ɓen no ɓe janngira, sabu o anndaa nafa jannde. O sikkay wonɗo yaade ka lekkol, maa wonɗo yaade ka duɗal Alqur'aana, ko e puyndan o woni, o nodda mo, o nula mo e golleeji makko goo, si tawii o janngaali. Si tawii non o janngii, paykoy makko koy, o ɗowtay ɓe haa ɓe hewtoya ka lekkol, o annda haa jooni ɓe soomaali hannde. O arta ka suudu, o loota alluuje maɓɓe ɗen, o liila, o habbitoo ɓe, yo ɓe winndu maa yo ɓe winndane. Haray himo anndi tono jannde, ko ɗum ɓe wi'ata gorko jannguɗo mo debbo mum janngaa no wayi wa mo yiitere wootere. Ɗum ko aranol ngol. Eey, aranol ngol. Ɗimmol ngol. Ɗimmol ngol ko hollugol fii environnement ji ɗin, fii buruuji ɗin, hanki, hanki ko men maandotonoo, ndiyan aray arda e marmalle, canɗi ɗin sakko lummbooɓe, e nokkeeli ɗin fow ɓulli waɗa. Jooni ndiyan ɗan ko woni saajude kon no hewtiri no mutude. Leɗɗe ɗen soppaama, waɗaama madriye, yeeytaama, jooɗiiɓe e yahuɓe. Ko aroyta ɗoo kon, ko Alla waawi en faabaade, no ɓiɓɓe aroyayɓe ɓen heɓirta leɗɗe e ndii leydi ɗoo, ko ɓe ñappira cuuɗi maɓɓe ɗin. Ɗun ɗon on no tawaa, remugol ka pelle hara sakkinaali, e soppugol ka canɗi hentina, e sunnugol buruure nden toujours. Hanki, hari façon colli ɗin fow no ka men ɗoo, barooɗe ɗen façonji ɗin fow no ka men ɗoo, fow dogiino. Ko waraaka kon yehi yalti ka leydi men ɗoo. Hannde no fanɗi paykun anndukun ko wi'etee liwreere. Naam. Ko non tigi woniri. Ɗon ko ka ɗimmol. Tammol ngol, ko honɗum woni? Tammol ngol ko hollugol suddiiɗo si tawii yaakoraama ɓiɓɓe mum ɓen ka nder suudu. Jon galle ɗen ko yangiiɗo fii kasbul halal, o yaltay ñalorma, o yaltay bimbi, o arta jemma, hara o ronki. Wonde ko angoro woɓɓe ɓen juulata futuro e geeƴe, tawa ɗaati naata waalo. Ɓiɓɓe rewɓe, si télévision no woodi, maa walla hiirooɓe no woodi, hiɓe hiirude ɗon, yo suddiiɗo on watta yili hara ɓe yaltaali ɓe yaari no ɓe faaliraa woo. Si ɓe yaltii ɓe yaari no ɓe faaliraa woo, gorko on no huyli, hara neene on aynaali woo ko jon galle e jon suudu. E jooni si tawii miɗo jogii ɗoo magasin cudda, miɗo yeeyude cudda. Goɗɗo iwray ga ara luɓoo wonde ko suddoyoo. Goɗɗo iwra ga ara luɓoo wonde ko suddoyoo. Ɗe fow ɗe luɓaama. Ɗe suddaama haa ɗe hiɗɗi nokkeeli goo tawi seeki e muuɗum. Marsay ka marsataa? Marsataa. Awa, ɗum ɗon ko ngeson ko ɗon. Naam, aray e gimɗol hikkungol ɗon ngol. E ko hikki ɗon kon, naam, ko yimɓe men ɓen no wedditanii fii ɗemngal men ngal. Woni atlama o, woni o caractère arabe harmonisé o, yo on tigi eto, hara o forsaali. En alaa ƴa, en alaa ca, en alaa mba, en alaa ɓa, en alaa nga. E ko wayi non ñaa fow en alaa ka mbinndin Aarabu wonɗen janngude ɗoo. Si ko atlama on, on tigi janngata, o ƴoƴina, o ɓenndina, o winnda, hara ko ko faamotoo. Si tawii ko caractère arabe harmonisé on, ko karfe 11 woni ko ɓeyditii ɗon, yo Alla hinno yaafo yallo Ahmadu Ampaate Ba, ko kanko nodditunoo tummbondiraa Bamako, jamaa on haa jooni anndi on karfe ɗon ɗen ɗe gollitiraa e zamanuuji goo yawtuɗi ɗoo ɗen fewndo fida. Ɓe geri haa ɗum ɗon e faama caractère arabe harmonisé on. Hay gooto janngaali ɗum ɗon balɗe tati. So o yehii o janngoyi, karfe 11 ɗen sattantaa mo. Wayno ko lutti kon fof ko arab. Naam. Konngol hikki ɗon, gimɗol honngol hikki ɗon? Gimɗol hikkitingol ɗon ngol ko yewtungol fii hajju. Hay si sellaali, kono non mo no winndude mawɗo, wanaa yo o won États-Unis, maa o wona Allemagne, maa o wona France, maa o wona e leydi wondi goo, o acca haa tawa hewtii kowaaji ɗin fuɗɗike yawde, o bugoo ɗon kaalisiijo, o inna ko yo ben makko, maa kaawu makko, maa bappa makko en, hara ɓe nawyii yo ɓe yahu Makka. Si on tigi juhii ɓe, o ƴettii ɓe, o winndii ka njaatigiiɓe makko ɓen, hara ko e ɗemngal goo ɓen ɗon yewta, mawɗo yaltaali haa hannde, nanaali haala wokka haa hannde. O inna min on wano kaari giidijo amen on, o kelɗa amen faalaaka on ɗon. Kono wayro mawɗo on nanay haala on ɗon kan, on ɗon kadi no anndi mawɗo on. Ko haani kon ko yo jonnu ko mawɗo on yoɓira ñamaale. Ko yo jonnu ko mawɗo on ñaama ñaametee kelɗo e nder lebbi tati. Hara himo ñaamude ko kelɗi, himo ñawndaade, himo yoɓitude ñamaale makko ɗen, ɓernde makko nden si ɓuttii tun fannga heɓoto. O anndina mo, hara o juhaali mo. Ko ƴettugol oto ka gare routière, juhirtee goɗɗo, o jonnanee transport, o yaha o sooda billet. O nannga laawol o yaha, kono yahoowo Makka o préparoto ko neeɓi, so o waawa yaade no haaniri non. E jooni ko mi faala yaafanoɗon lan on fow kala heɗitiiɗo ɗo. Ko majjuɗo e ɗayɗo woni yewtude, ko haqqille muɗum ƴetti, si mi ŋaasi, mi toroo ɓe yaafuyee. Hanki hanki, ko ñooreeji ɗin woni waddude yimɓe ɓurɓe weldude ɓen, e ɓurɓe jeydude ɓen, e marɓe sabuuli ɓen. Ko ɓuri hulɓinaade non kadi, ko si jooma duuɓi, jooma duuɓi maaki ko nani, ɓiɗɗo, maa debbo, maa goɗɗo goo tun nii ara yewta ɓe, ɓe filloo. Si wonii wanaa goonga, karamokoojo maa jon duuɓi, si longinaama ko wanaa goonga, ɓe filloranii non jamaa on, jamaa on huutoray kisan. Ɗun no wayi wa bulldozer lancugol, parce que ɓe inna, "E ko Alhaji Kaari en maaki." Ko ɗun waɗi, si haanaaka goɗɗo nelda mawɗo maa taalibaajo haala ka wanaa goonga, mawɗo on filloo ɗun ɗon, ɓe inna ko Alhaji Kaari en maaki, ko yo ɗun ɗon accu. E kadi, hanki hanki, si peera, maa alluwa, maa innde boobo, maa ziyaara, maa uddito juulirde, maa diɗugol juulirde, hawtitaama, ko tinden ɗoo, tinden ɗoo, waɗa mojo boy, waɗa gunndoo. Hannde ɗun alaa. Ka luumooji ɗun alaa. Ko telefon hun kun woni moƴƴinde ko moƴƴata kon, ko kun bonnata ko bonata kon. Wano suddiiɗo nii jooni, si tawii ɓiɗɗo makko no e leydi goo, himo danki bappa makko, maa himo danki siina neene makko, maa himo danki koto makko ben gooto, maa himo danki ɓeynguure makko nden. Si tawii sonnaajo on faalaama bonnude ɗun, so o yehii o wi'ii goɗɗo yo waɗan mo ɗon 2000, ɗin ɗon bippay hay wonɗo Siin, ko ɗon ɓuri woɗɗude en ɗoo, wonɗo Makka waaway bippude. Bippa on tigi, o inna, "E, Mamadou Kaari ko anni?" O inna, "Hii, yo neene." O inna, "Awa, nodditan ɗoo kisan, nodditan kisan." O noddita mo. O inna, "Ene, kala yo teddin ɗimmo mun, ko tawi himo jokki woo senngo diina kan, yo innu a jaaraama. Meɗen weltani ma wayde ko an jokki ɗun ɗoo." Hay keretiyenɓe ɓen, ko Alla ɓe woni e rewde, en waawataa aybinde ɓe, en waawataa ɓe jaasinde. Ɗoo ko affaire religieuse, wanaa affaire l'islam tun o joɗɗinaaɗo haa jooni ka liigi ɗoo. Ko affaire religieuse. Eɗen torii jamaa on, wata ko yona bonnude hakkundaaji meɗen, bonnu hakkundaaji meɗen, haa ɗun adda lancuru ɓeynguure. Mooɓondiren. Miɗo torii Fuuta kala nanoowo Pular, wayde ko ɗun mi woni haalde nii. Mo yennaama wata yotto. Mo yennaama wata o yotto. Widiyooji ɗin yo wonu yewtayɗi ko labaa. Yo wonu mantayɗi koohooɓe, manta lamɓe. Wo si tawii a yennii e lanɗo ooɗaa on, a jaasinii mo, haray yimɓe on ɗon ɓen no mari koy. Ñande mo faalaɗaa on woni ka jullere, kamɓe kadi ɓe fuɗɗoto kisan yottaade nden ñamaande ɗon yo iw ka men few. Wata en ñawlu ɗun, wata en jaɓu ɗun. Toroɗen Alla yo Alla waɗu en ɓernde wootere, giggol gootol e senngo leydi men ndi fii yo ɓuttu tabitu ɗoo. Ɓe yahu ɓe arta. Ko ɓuri ko woni e nder leydi ndin ɗoo ko no yalti. Ɓe fof no faalaa hewtitude. Ɓe fof hiɓe faalaa waɗde golle ka men ɗoo. Kono ko si ɓuttu on tabitii, en torike Allah yo Allah ɓeydan en ɓuttu on.